TUUTUU tutalo. Foi la vaya te ole vi ingano mato to ma. Fafta ime umala wa. Faya mol nei tayao. Alanga ina lo manu malo sili ese oe pa ia oe. E mamalu oe le atua le tama le atua le alo le atua le nganga pa ia. Le ala fai me yo ngata ile nei tayao mo mato. Anga imai sili la ba oe. Ya mato wala awila ufio faftai ona o ufio mana sa fa longo ya yu ngata mato fanga ina yu mato nganga au mato fa longo ile aswa nafi faftai telet ma ile ngata ile ole areto male waina olo tino famna tuina ile au kerusiano e fatua ya te oe malolofa ya te oe lo mali bua nga malo tu manu malo ole fata ita inga leo mea uma o e au mai mo lau fana ma to te bua nga tia hallelujah se ya o ile o ai ma to tu fata sima oe hallelujah ni ia lava oe le nei tai au fou ya hallelujah winato le nei sa vale lunga upenga ta failangi ya mato wal au la fio famu ia utanga malato afa anga mai mo le nei vai ngol tai au anga lei oise roto le io no mai le nei tai au mato te ilo le nei tai au manu yang tasi mai la o fio le tai au ye watu me uma ilo vi inga ona o Yesu lo mato le ima mato faula amen. Ya fatala fatu Samoa ila mai mo fa mai tala fo tato ainga ila to uma lungo pena sa failangi hallelujah lo mai mo ile anga le ma le pa ile atua ile nei la pai tuaso hallelujah fatala fatu ilo mai mo fa mo yo tiro na tu epoca la me nei fai awanga ya tu tato poka la me nei tonu o papakura nei ya pi ia le nei tai au malo lole o le atunu o New Zealand ile waitangi dei ia yanga le i whainga malolonga ia maua fo ilo fia e vise fo ile aso afisava whianga i ma au unanga i le malo le atua e ala i lau vi inga ia e ala i lau tino tuina atu i le ali i lau siva la valauna ngai oinga na e nga yo ia na fie fatino ai lo fia ia tama lo fia ile li imal faola to tasna ia le to te los faman yanga nei itu aso mo tato ilo sila malo baba ia to ile atua mana faman yanga ia ile ngale le ole atua le tayao ia il pa ile atua le tayao ia ona loa ia uti loa o nei vai aso muli nei tono o New Zealand nei ia angale le ima pa ia tu le atua hallelujah ia na fama ia nga mosio tatu ainga mafuta fatalo fatu fo le suma ilteja ia mona ima totia nei poka la me wina tu tono hallelujah praise God ole tatu ainga lotu word of new life ele ngata fo ile aso staff o mai ai ia fama ia le atua angale fo inga wenga male aso marolo olo tatu watu no fatalo fatu fo i hallelujah asinati faltua ia te urua martamavi ia leli famanuia telele atue fo fama nei tayao ia leli fa talo fatu fo ia rich maisa ia leli tatu no nei tayao manuia ole tu molenga le si eso le ia fa ia la vai le tu le fina ngalo ia fo fama ole nei la aso alo fo i so se ainga mafuta mai lungo ngata fo ile ainga i Samoa fatalo fatu faftai mo po kalame mo nai fanau ni ia leli isa matatu ma baba ya tu faftai
tere o sumare fi Faauma ia vatata ia marato ia po ele ngata foi le o le uso o ela so si tatu tina ia ana haleluya ia sa no foi to mafuta fata si mai le atemi male atemi fata mo alo mo fa na uta pena mo le yaso ia o nga ia manu ia to uta pena to mo le onga na o uma talo fa mo ia no talo to foi ile be o ia nei talo atu mo o to ia manu ia so watu le ala ile mano le toto Yesu Keriso na ta foi le ofisa wa onga alu sunga ya pale mama Margarita ia yanga leile tua mo tu ta pena atu to TUUTUU favor sunga ya ngongo sunga ya luce sunga ya faith ya onga uma ole ekalesia na ta foi le sunga pule onga ya ukuso ia manu ya lo to wala favor para mataino nga luenga ole te tau sanga o ole nei tau sanga ia au manu au mala au manu le pa alo la ia ile anga le yo le atua mata mai fa fita uli ia AFI wan io mo walta mo alo le la se fainga faiva mata ngo fiel fai ni ia le anga le ya tu fa na anga le yo le atua ia fi tafta ia mi tato le amatanga fo yo na ito moiti le o ia olo ia ile a ola vea imale a o taita i ole atua whamanu i atu le atua na fo leo New Zealand nei haleluia mso staff o la yo fo ina e fatasia onga moa i le anga i atua na i whanau le onga ia whamanu i atu le atua i ate utou ia pule ala fo le atua e moa e utou le fia talo whalua Miriam alua tutu roach alo fai to fine vi ia le li manu ia tu le tua ia mo oe male masio wali fafta i foi mon maftanga male awai haleluya ile tato po kala mele aso na fi haleluya ngata foi le tua fine ia ongisimi se haleluya vi ia le li tato umala mo ilungo le upensa fa ilangi le jao praise God ia tau leo maua lele ia ingoa umo tangata. Ia o tele iloa fai telefoni. Ia ngare fai au telefoni ia alo hanga ia tuna ila. Ia le onga whaletale malo olo ia ingei. Hallelujah olo hanga ia tuna ila na ngalue ngalita au ne e malo olo umani usila ala e aluka malo. Halal to malo le anga vi ia le atua. Mana ia li tai au ile aga le leo le li tono la ufanua o New Zealand ia io no le aso marolo ia ile aga le leo le atua mo le pa ia le atua famulu yanga le atua haleluya aso marolo ne o New Zealand wai tangi day na swaptoa Maori ia le li ile haleluya mo wai tato le malosi haleluya ala fai me fo nei tai au ia fatalo fatu ile tai tai yo le ole tato fal TV haleluya le sunga ya preta male faltua ya Sara haleluya ba mo mon le po kala me vi ele to tal preta talo faltua ya Sara ya ule mfaina tato uma futo praise God wa nga mai yo wa vai temi o tato po kala me ya le wa wa to tato po kala me le ya le fo mana ya le tu fai me afto atasi haleluya fata ita ima ya ta wele le ngore ki ngor me ya le tu le wo ba to fiti tal tia Maria o le la okay lo le e on men ka ko por kalam ni ya le tu praise God ya le la tu le man wi le la ko por kalam lo ke va kule fiti le fikia haleluya oh vi ya le tu haleluya o amai ia fai au tia ia vi ia le lo fate o amai o Rita ia lo fatele mo stati na ia Rita no money o fate fo i hallelujah praise God ia mo risma ma fo lia ta pena tu ile onga ni ia le ni tai au ma na ia pokala me no baba ya tu ia tu fa na u Samoa
ia tapena tou off pe mana ia tou off mana ia tou wa mi e fa felo ia fa ia onga mana ia ho i tou wa mi e fa felo ia hallelujah praise God le pule ha onga ngata fo ile o tou loto a ole ula ba vale ia e fai fa le ia o tou ti ai u ia tou lunch o pe o mea o toi o tou o tou ti ai u hallelujah ele fa pena se atali iba se afine o le atua e fai o tou fa manu ia praise God hallelujah hallelujah glory o le pule ale atua le tau mole le tai au ni ia le wo yo lunga le nganga o le mai tusia isaia e ono sutas awa ua whauwina ue le e tala i le tala le ie ua tinga ina ua ia awina mai iau e fusi i e loto momo e tala i le ma le saorotonga i le tawheanga ma le matua tala ina oe ua fusia ia vi ia le te le ua le mana onga le ie o le mana onga e tala i le tala le praise God hallelujah praise God glory hallelujah e malu masilisili ese le atua e lea taimi ma lea taimi a o tatou o iai ia ile anga le o le atua ia ile pa ia le atua ia te o le nei tae ao hallelujah o le mana onga le o le atua hallelujah ma le nganga o le mea nei loe Isaia a o vava ai Isaia i le tūlai mai o le tangata ingo ia Yesu Keriso ma le malo anga o le malo o le Mesia praise God o le vava iatu i manuia ma le fasa o lotoina o le polonga a vava iatu i le lale lei o le atua hallelujah o tilo Isaia faale nganga ma le pai mai le atua ia te ia ma vava iatu i le nganga pa ia ua fau uma ia te ia e pe o mata upu e onos fulo Isaia tu la ia ina malama Ioi, te me ye le malama o le atua o le ata o le nganga pa ia. Tu la ia, arise and shine. Le whao ingoa ai le pokalame pe la wina mai Samoa. Hallelujah. Le fo e sau mai Wellington Stadium nei fo i Masina. Arise and shine. Ni ia le atua. Tu la ia ina malama. E le mawhainte e te le pese e fesili mai. Malama tulai, e te tulai wha tulai o ele anganga pa ia. I lou nau i le anganga pa ia. Hallelujah. Nau i le anganga pa ia. Ina ia wha tulai ai oe. Le fai mai el tusi a luka i lom ta upe whalon fai upe sumale valu. Hallelujah. Wai yo ulunga. Wai yo ulunga le anganga o le ali. Unless the Holy Spirit with you, you can arise. Ele mawhaina e tu ilunga pe awhai ele aise anganga pa ia. Ale whatonua foi o ele anganga pa ia. Ele mawhai ona e arise, ele mawhai ona e tu. Hallelujah. E mawhai an tato tutu, tato whatinoa. A e umea umai le pe ilalo. Pe antala a Paulo, o a ue toto. O Apolo e fasusu. Hallelujah. A ole atua na te whatopuina. O ngā lue ngā tangata e to'olua. Hallelujah. E ngā lue whatas. E se al ngā lue ngā Apolo e se lona taui. E se ngā lue ngā Apolo e se lona taui. Pei fo yo oe.
ese tātou ngā luenga tātou te ngā lue i le atua wana o le atua e tōtasi. Nā te sila fia le taui o lau ngā luenga o lau nau. Hallelujah. Wai mawhaina e whaa tino ina. A e te alatu e se fo ile ala e te aluai. Pena vata o liste ngata o le nau o lo na loto e pe o le tala al tus pa ia e pe o le nau o le aila i le vaitafe. E wha pena. Hallelujah. Ona foa ina mai. Ona foa ina mai ele atua lo na nganga pa ia i lunga ia te i tātou. Hallelujah. E tātou te whaatino ina aile mea fina ngalo i eiru tātou tamā. Tātou whaftai a tamā oka e ala ia Yesu Keriso. Lo tātou wali i le ala e tasi. Lo tātou whaola le ala e tasi. Tātou te ui ai. Ia tamā e whaatino ai mea umoiste i whama Yesu. Tau te ole mai atau. Ua tali atu aro tamā. Tau te le toi ole mai atau. Tau te o mai ua sila fia e tamā. Leiti ofa i matus pai o atali i ma fide o le atua. E ta ita ina e le anganga pa ia. Di ia le li. Ato te whaftai e ila i le atua. Ona whamanuianga ia vi ia rama le atua. Praise God. E o tātou noa ma tātou mauti noa. Hallelujah. Tātou te le. E tātou te le ma whaina. Na whaise mea pe a whaiele hailo tātou ta maa oile langi. Hallelujah. Wana awina maile nganga pa ia ala ia Yesu Keriso. Mailo Yesu. Ile astou te ole mea tau. Matali atu alo ta maa. Langa ilo ai o tau te tutu ia ralwhai toa. Sila fia e a gelu ta uatu ia ta maa. Bi ia leli. Ue ia ulunga le nganga o leli. O le nganga le tātou te pulu nau na wina. Tātou whasoa i le nei tai ao tōtu o lima le AFI. Passing the torch. O e whainu uma maso. Pasi. Pasi atu le fe awo le tala le leia le atua. Manu o mawala o mahalosi. Manu o maua so mahalosi. Hallelujah. Whaaptoa nei tuaso. Ia i tono ni usila nei. O tātou ia i le waitangi dei. O se aso malorele. O se aso moe. Ioi. O iei foi se teime te share ai. Hallelujah. Ilo tua oi. Po sa wala o sta eva. Ioi. Wan mana ia. Ta eva. Ia sa eva. E fa soa se melelei. Sa e fa longo ia na nafi. Hallelujah. O tala noa ila u faife au. Faftai foi faife au. Faftai au na le atua mo mai nei pol kalame lunga o pensa fairali. Faftai tele. Hallelujah. Le fa malosi. Faftai tele le loto tele. Faftai, hallelujah, le loto toa. E momoli le fe au. Vi ia lama le atua i lea uma. Iai manuia o le atua, iai le anga le lei o le atua, iai le pa ia le atua. Hallelujah, ma na vatu la na fau unga ia te outou. Le au fai ngaluenga. Hallelujah, tu mau pea, ma iai le loto tele. Ma iai ana fa manuianga tatou te pulu nau. Ina ia momoli le tala le lei. Ia ole fa unga na le ato wai lunga ia te oile aso malolo le waitang. Ini usila nei a. Fai se, hallelujah, i lofo ia ume fai le nganga o le alii. Ia, la ia i po e tauna fulu a. Io e sa malolo, uma mai loto malolo. Ia, ki le paipa fulu le ipu, o mawale saimi. Fai ei se ngā luenga, awal whanua tamā pe a whai o lai moe, awal whanua tina pe a whai o lai moe, na i tamiti e halua e whatino le nganga o le li iwa i o lunga, fai mele lei mo le ainga. Fai fo ise tonga la au, ia pe asiasi fo tonga mau o le tamā mara tina, ia po ai asi si o lou ainga. Hallelujah, ave se te ufunga la au, e sila fia ele atua mea o ilo loto, e te manatua o maatua, e te manatua se e pele ia te oi, ua ile tunga mau, e sila fia ele atua ni mea lelei na whaia le nata ngata e le ngalo pe o tala Iakopo, auto pe o tala Iosefa, auto wo e asi mai le atua ia te outou, ma ave ese outou ile nunei, auto wo ma ave wivi, hallelujah, lale winga hoia mea,
mea leina fai al tangata ona iwi na o tatou tau aveina kaukele o koe oma ave iwi o tatou matua. A ole nu ole atua na o ama ave iwi o Iosefa kolosile, sami ula kolosile yoritana, feo ai to tonu o le vao I tausanga e fasa furu. They still carry the bones. Hallelujah, of Joseph. Na o lava ma ave iwi o Iosefa. Fatau nu ua ave ile nu. Hallelujah. Watanu ai le mea na fai ia ilo na tama. O le mea na maua ila umala maufana. O te foa ina lea. Ile tama lea vi ia leli. Ma tauli ora sawa Yakopo lea I se ke ma lea na tupu ai whalave lave. Ile lo na fine o tina. Na whatawe Yakopo le ele na. Na whatawe Yakopo se vae ngole whanua na. Praise God. Na o ata mo te ma avea ana tangata ia. Ma ave iwi o Iosefa. E vava ai pea ile nei tangata loto tele. E vava ai pea ile loto tele o Iosefa. O iwi na o Iosefa. Aleluia. Iwi na o matua. Iwi na o lo uso. Iwi na o lo tuafine. Iwi na o se pele yato. Alue ave i se te fungala au. O le nganga o le atua e te tula ia. Ia na yaru le se bele lei. Ile nei aso malolo. Pole nei aso malolo e te mama ia I se mea mana I o le fale. Hale o lo fale ma lo maota. Ai te mana o fatu po tua. Fale ta vale po fea se mea tauna. Io e abatu ele atua se mele li. Ai au e te no fo mai mata TV. Ma ne foi pe abata mata lau TV. Ai ke baka. I se mea e vi I a ile atua. E mana ele se mele a fo mata TV. Mata aina yata mag news. Hallelujah. Ia olo mata fo ila mai fa lo I news mai Samoa. Ia o te fai upu mai fai tala. Hallelujah. Pe ai baba yatu. Ini meo tutupu mai Samoa. Aya si CEO LIMA pe ai baba yatu ilo watu nu o fa le tonu fitawai po fanga sesi. Wata italatu ia. Tate le ilo ni fai ngoni news ki ingi mea ori yang arpa wale le wa fai tato por kalame faftai fo ia vo iva ile atali uo fata ita mai yona luatu le ale uga kulo fiki mai lunga ingoa. Hallelujah. Na po ai ngo yo telo atunga Miriam lo atutu faftai sister vi ia le telo tapena lo loto ile nei tai au ile atua ia fa manuia fo inga luenga. Hallelujah. Praise God. Bi ia le li. Tato o Samoa. Wa yo lunga le nganga o le li. Na mena fato no atu le nganga o le atu e fai. Ia na tango le fai. O to a mai se lava o to le wanga I le a onga. First time in your school. First time in your work. For ya onga. Ia vai pola mena fo mai le atu e fai. Na musu tu ile tu ina wa fa longo ile upule aso nafi. Ya selmana ya o lo fa longo manino ile upule atua tatalo ile nganga pa ia yang le mai na te fa tonu folau lau sabalinga ile ne yaso. Hallelujah. Praise God pole alu e fa bel e sasalo tonga fai. Bele lau pala auto e tasui au la aus lingile vai. Ia e falongo ile angale lei o le atua. A fatulo e tu e te saute malolo. Au e te nau fe au. Ai te mai ai. Fai a onga. Io le amatalia. Lau tau tala. O le whainga o au polo kalame. Na I tamaiti. O atu fo ila fato a feiloa I ma lato wo. Feiloa I ma outou. E moni lava ia. Awole fai masasa a fai lato ngā luenga le yaso. O iso I tamaiti e watu a pei se lato mea fia. Oka pei o le kirisi masim. Ma taimi o ilunga swimming pool. Hallelujah. Feilo a inga la feilo e tamaiti mimi tatu le tamaiti mimi tatu le tamaiti. Aya o tato fai a onga. Hallelujah. Fa mole.
ia ile anga le wa yo lunga le nganga o le li le tua awa wa faawina we le li tala ile tala le lei ye wa tinga ina kele yo ngaka tinga ina nai matua awa fo so na faya nai matua I tonu compound awa tulia nai matua I fafo faya onga ia mana onga la watu malato oni simatua le fato a popoto le nei ile nei taya wo abeta mata wo leva na fai mai le saule fa ulunga o tamaiti ia le fa ko alunga ile taya wo abeta maiti ia lo fangia la usunga le lipule po la usunga tamaiti pule ia lo fa ina matua haleluya o lautal tala no fo ia e fai maila au mata ngofie e faaola ina io lato wanganga e baba aile manuia o le atua fai ele tala manaia io praise God ai aua nei tutu ia ini au tala mafa ilo wita wa pisi maile taiao ia iloa o la ia ile anganga o le atua ia te o ila utau tala o lauva ai o folinga ata la ilo ai o la ia ile fa manuianga le atua I sound ako te iloa oi launga ngana te iloa le lei ale ngana I fao la ina te iloa fo ile ngana e tau tala mai le upua le atua male vi inga o le atua fai nia fa mai I saia wa vivi I mai la umutu e te iloa le lei te ngata malana ngai o inga te iloa le lei te ngata malana matafa yo I lea taimi malea taimi o ana tala o ana upu o le whainga o so se I tu ainga mumene muma ia te ngata ia maru lua tua ua whaia si maru lua le poto ia vi ia le li haele tau fiai ia le fe awo le nei taia o wale wha mawhana ina o oe wha mawhana ina mua fo il whaifi au haleluya I mea umala mai tauna na ui loa le taha ua le fe au lea moa ua ia ai o te le au wina atu ia te oe fa mai lea tu e au wina atu e ala ilo na nganga ia lea praise God mana ia haleluya ta la ile tala le lei ye ua tinga ina wa ia awina maya ue fusi I loto momomo oka e vai la le bene na fatu e saune sikinga ia ele ngata le lo pe mo ola e mafatia lo na loto te otele tangata mafatia I lo fale po ia I lo sio to olua po ia se mai o fale tonu wa vai atu wa tuaina usumai ia wa tauna tango e popo ia festata talo fa malo sirta ta uele nei taiao fa tai ile atua ile na ilona ngale lei malona pai mai ta mauele nei taiao io ia wa mai o nei ta okay o tau le ile stata wa mata fo sui mai tau wa umatu le wa mata na umatu ia le tatu fa solo tu le autumn ia ia le ia ngale le male pa ia le tua ia fa manu ia ngale tua e te langona ma o langona ia ngal wenga ta te langona ia bala out lo uso ile situ a mai to wa inga ele mo ele mo moel matu fale na pe na mai tala so uso ele imo moe le mato fale tala ko salma sina o mai ia le taita io karai estete ia vi ia le li fa tai ia tua o ia na fa manu yanga mo oe hallelujah praise God alofa oh hallelujah ia o le tala no atu le ia ele mele o mai el tuspa ia fusi ia loto momo io ia vai e fo tangata ia lu lau tamale wa e fewa ia engalu ia tamale la so ia tangata fewa ia bala au mai fo le upa ia o tona ave lu le upa ia o se
O se ngaluenga e se fo ilo na whainga. Au te mana tua la uo ave taxi ma share. Mena tala fiu. Te mana o tate to olua. Te mana o ai lau mea alo fale o te ilo ina mai le tu e whaifi au tangata. O te ilo lau mea alo whae ngā rurui whatasi ma le mele au mai e lea tua ilo loto oha au. O te os e alo e oso loa se pase se ilunga ola uta avale. Praise God. O te whata alo whae le vi inga o lea tua. Ia matalona o shea e a oa mai le olanga e a oa mai le ainga. Mi ia le ali. Praise ma shea le whaolatanga lea tua. Ia, paftai lea tua. Wa ia tu nai maua lo malo si o tala ia le tangata. E shea ai. Wa ia to le maua lo malo si. Ia, paftai lea tua. Tātou, sila matau tia o nei atua tātou te au na iai. Nā te au mai a te tātou whaamanuianga. Tālofa tua whine, tālofa puni. Tālofa au, sina. O a mai oel whatua o le. O le anga i tupu po a mai oel whatua o le au ao. Ni ia le li. Wina atu nei wa o e alis tangata le au mai fi au lea. Hallelujah, tele na momolo roto. Ua ia, o le matau pue ora su tasa o tusia Isaia. Ua ilunga ia tea ule nganga o le li, o le li, o le atu, o le li ile atua. A wa ua faa wina ele li i e ta la i le tala lelei. You never preach out the gospel of Jesus Christ without Holy Spirit. Ia e faa longo mai la o ele te tala. Hallelujah. You never preach out the gospel, without Holy Spirit. E mawhaina tō o e tālai. O e ka, ai a whai ele ai se whaau unga le atua I lunga ia te oe. Whai fua. Ngā ruenga whai fua na ngā ruenga. E tele o tālai wafo, e tele uro le maa losi o le whiau le au mai. Fulula titi ale ia vi ia le atua io e tatou tele ilo atala without pe a fai ele ia ile whaau unga le nganga pa ia e te alua e toi foi mai Palau Valley toi foi mai al mui e te alua e fai le tala inga e toi foi mai langa what the Bible declare, what the Bible says. Hallelujah, praise God. Wait in the land of Jerusalem. Hallelujah. Fatali le. You have to wait for the pouring of Holy Spirit upon the flesh. For the pouring of Holy Spirit upon his people. Vai, e maua oele mana pe afio ifo le nganga pa ia. Fatali Jerusalema. Ina ia, ole a aile ale tupu. Pero ia se Jerusalema o te fatali ai. Ia e loa o oe o le Jerusalema fale anganga ua e nofo ma fatali tali le palasi mai o le anganga pa ia. Hallelujah, e fatonu iate o e fatonu iate. Hallelujah. Na e aluailea. Na e aluailea e whaitala inga. Praise God for le tala. E te lava ono saifita ma whainga tayo o mai. Why? Because Holy Spirit is with you. Is in you. Hallelujah. Oli alo loto ke la koso mai le kala fale konga. Ao nata la fale tonu. E ulama ile manui o le loto tangata. Fafta itele ai la utala inga. Fafta yuso. Wea umaya se upufa amafarfara. Anga ika ya makama. Ioi. Aya, le fai mai wai lunga ya te ule nganga ole. Praise God. O faa wina uile nganga pa ia. O te alu e tala. Ya e mana ya te oele te shea inga le upole. Pei fai o au ia. O taimi o ma o te mafuta tua iata ma. O ke mo mia le nganga pa ia. E le whapea o le nganga pa ia le iei. E ke anu e fo e kala I kai au. E ke anu no. E fau le whaunga.
ia fou le Faauma ina ia faatupuina le loto tele ia te oi faatupuina le matalia ia te oi faatupuina lo oli e preacher il tala le ia le atu ia mai sela le fai pule a le vaenga le a praise God hallelujah fusi ie loto momo tala isa o lo tonga le tawhianga o le loto wa tawhea waru ese wa mamao ese wa vai wa sola ese mai ate oele anganga o peia arkala ila ivi mamango hallelujah waru ese wale aise mafau ile atua aya wa mafau wa oilo malosi talo bola risa Ualesi ia le alua le matango tusi me al seme le ma ia kapor kalambe po obadido baila sila le wela tungalo paulo tangata le waitagi dei ai anu figal venga ia on fo mai ia manuia la ngal venga san fa tai fo imo le abano tu ino ma ke on pinga ia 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 le la wa fa lo mai afa te fo ia tu Samoa o lo le fo ila o telefone e o pia ia o polo kalame hallelujah fa taitele ia preta fa taitele le usau ona hallelujah te lo e ta pena fo ise taibe anga ia tu murta tola na fiafi e ngata le o ke ia ka ko praise God ia risa le manuia le ta iva le manuia ta po kalame ia le tapolga praise God ia o le fatalo fana ia te lato o ilunga so sentasi o ilunga lo penta failangi vi ia le ia manuia o mai le atua praise God lo te faso anga ile anga o le atua pe ai o tato lunga so poa suffering oa me te tele me fingata hallelujah tato te alwa neiva yaso male amatanga o le masina lona lua hallelujah e ese foi si itanga o le masina lona lua ia aya ia fai oe male hallelujah praise God fai oe matangata hallelujah tonga fitinga hallelujah fitama faingata lenga u fatonu oe le atua hallelujah le ainga ye le mai ia mala au mai aya e mato usu mai ale mo se mo le avela utama le fare mai o io se utama o te iwa ia ai o so tu la utala ia fai stata talo oka au le ia fai stata talo io wai lunga ia te ule nganga o le li whatever time Holy Spirit hallelujah anointed you that is a blessing for you. That is a blessing for our lives in every single minute. Ete me te oso atu ai wo o tamaiti lau ta vale wa tu mai le empty le pacing oka. Ai la na lau ta vale. Aya le nganga pa ia. Hallelujah. A fel ta vale la oi sau fa now. Io la tapa tu ta vale ta mama tina. Wa fa pena na ia tato whanau. Ia e fa penale. Al o lato o langa ia te tato. Fa pena foi lau whanau. Lau kamale fai. Lau kamale e pule a onga lenga. Le pule a onga ki. O le poto ia e aru ta vale. O le uku ka vale. Io. Tate lolo wa tu mai ta vale le ale. Al fai a onga i numar mato vale. I Samoa i lalo le mato mango. O ilo foi wa e se foi se ka vale al mako a inga e aluai. Ia wa o le fo watu ia tu fo wale se pensi al meu e se le mana ia e mana ia le ia taisa e tu puai lota e tu e lu i mai ai lota fa tu pero ka ki oso so kai fa sai tau ole vai ele o se fai au ku pensi ele fai au le pensa wa Wena ti o ta fa vive sia ta o peta te fa vive peta ti sia tale amo a o la wo ye fa ya o nga yo na te heaven
ia pola ufana ufo ilungo ngalu wenga la amatala to ngalu wenga la tala to computers ma mea uma vape ai os ai bala awa ia wa e fai ngalu wenga marefese aisia e fo I mailoa e ia ona o ole ia sala aya tu pese sa io vi ia le sa lola ia ai maisia ia la utamale sa walu matava ta te lo tu mai la tu tavale la tavale o lumal fale ata la tu polalo le mango ta te Faauma kwa ia ko ti ate ka ma wala se pensi ia le tu praise God e foi a wala to fo mai ile tu a Faauma le tu tu le fa men wailunga ya te u le Faauma wailunga ya te u le nganga ia e lo mauti no that is the spirit of living God. The power and authority is in you. So se mete fato nua in suafo Yesu Cristo. So se mete avesea in suafo Yesu Cristo. Ele fa pela lentinga o mal vai fiau. E o matinga ai tem uma ilha taimi malea taimi. Praise God. Ia whaftaisina wa oi o tangata tausi ainga tua fine o oi o tangata tausi ainga ele ngata vo ilea o me fai so peno fatu once the Holy Spirit upon us is in us. Hallelujah. Ole anganga pa ia ole atua e te mafau tonu ai e te iloale le iai le mea e te tau ora fai. Hallelujah. People la salamasina salamasina o soa el tagata ia la ngala ele tutu sapate Samoa mai nei wa nei pe e fikiare be la ilo ko ile le passe sela ya foi vole upa e tutongi sa o al passe sela e ta mai o ato le fa yo le passe se pe ko vai pe fa penga o Samoa la le pia nga ia ba tata wana nga sina vaenga mo salamasina se tangata vai atu ia wale labar fa mo mal fatau mal pasase le labar tupe. Hallelujah. Ano le ase me AFI o le nganga o le ali itato te faalango lango ia ele ole tupe ela ititi ia ole fa manu yanga le atua praise God. E sili lava le vi ia le tato te maua ia you all right you go hallelujah ia manuia lo waso io praise God ia e alu na tangata e alu malona loto fatai ile atua e alu malona loto persone quale le che le avete aya oi la fa manuia fa pitoa ia ile atua e whamanuia whapitoa le atua mo oe. Hallelujah, ele ngalu wenga fatino. Ni ia leli. E sautangata su i tonga. Ia. Hallelujah. Ia e te ilo le ia tangata. O mea nao i tonga o mea e tofo ina i tato. Hallelujah. Praise God. E amailo mato i tonga pe mongi e konga uke e ave yahana. E ave yahana. O te musune i sause tangata ai ke wofo ya kwele si e konga ala yele e konga maele ma fayano fo ya twele si e konga pe ala yele e konga i lalo le mako moe. Hallelujah. Praise God. Ele foi lave mai nei meu ia tonga ia te alango. Hallelujah. Atu fo i se ma moenga se e kom. Ele ma foi no le avel tangata pe AFI o la ia se la langa po se ia tong. Praise God. Ele ma foi no foi atu ele se me ala i ola ia. Ia le li fa taile tua ile nei tai au ia na fa murianga. Hallelujah. Ma le tato pol kalame. Hallelujah.
fusi ye loto momomo ke oka le mauloto momomo ga yo kafafa oka le mauloto momomo lo ainga la fo ya ise mole apele isa ulima sultala se fa yo ya o ye se lima sultala o tangata na mai le atua ya o te fusia afa pe mai fo e tongi pule aia ato tongi mai foi Hallelujah. Ia mole ise se sfamanu yanga batu el langi ate oe ai alu le tupe ia leli o le tupe alu e fai el fa moe ia mafuafuanga mole ainga vi ia le atu. Praise God. Ele leile atua fusi e loto momomo kele le mauloko momomo ngai kafa ai ese le faftai o le afio mai lao Yesu i le lalolang le na fatino ai Yesu le upulea le tala no atua ilo nanu o le aso nei wa fatau nu ina ai le afionga le ale atua le fa mai lukan ta upe fa foi upe sfuluvan a o ia Yesu i Nasareta tonua na fa yel tala lea o Nasareta tonua na fa yel tala lea Yesu Yesu su etua ia etu silea Luka ia fa umai fontato programa le chao Hallelujah. Lucas fumal fa foi upe sumal valu Waya ulunga le anganga o le ali. Awa wa fa'au uma ia tia ue fola le tala le lei ie mativa. Hallelujah. Elo le mativa fo ele se le ingi mea se kupe polea. A o le mativa fa'a le anganga. O lou fola ina la o lau sharing and encourage. E te alu e fa'a malosi ma e fisoa soani e le tangata. Famalos encouragement. Hallelujah. Ina ia. Praise God. Luka e fa. O le luka mata upu e fa. Foi pesulu valu. Ia, so waila Lucas fu fa. O le luka e fa. Foi pesulu mal valu salmasina. Hallelujah. Na ia ile upu na tala no a Yesu i so. Luka e fa fai o pesulu valu. Hallelujah. O fa manu yanga na iloa. Hallelujah. Na iloa ele tangata o Isaia. Walema na tilo Isaia. Mavava ai mai. Mavava ai ane. Hallelujah. Pole honu selau tau sanga. Aele ia fio mai le Mesia. Ma le mea ole a tupu ile tangata lea. Ile palasi mai ole a au fa'au ole atua ilunga ya te ia. O i tangata. O Yesu Keriso. Ele fai go fiel tala inga. Ele fai go fie. Aya. O se mea noa, o se mea fua ia te ia. Ele ali. Ele malo si Yesu wa le tino fu. Ele waya. Ai ona o lo tato wali iwana au maia le faa o onga. Hallelujah. We are to seek for the Holy Spirit. Mua isa ili le malole atua malana hamioton. That is Holy Spirit. Tato sa ili le anganga pa ia malana hamiotonu o Yesu Keriso. Ona fa'au popo mai le oisimea. Yeah. Le anganga pa ia le wailunga o le ali. Na sa ili fo Yesu ia. Ilona tama a wina ma oka o a feanu o a upu o a mea leanga
Mai te ko tato no le ya na tani o Joseph o ta Maria. Tato lolo na ainga, fo mai se ngatu tato lolo na nu. O na tua fafine. A fafela o tato le loai. O le fai tau tusi o tangata. O le sa ili o tangata. Mua i sa ili le malo le tua feke sa ilia. Ke sa ili le tuspa ile. Ona e loa ai le o le teimina ni lingi ane ai le whamanu yanga ma au mai ai le a mala au le nganga paia. Whamalo si ai oe. Ni ia le atua te le fai upu ai pe o le o te watua le atua fai upu. Hallelujah, fola tala le ie mativa e lesi tangata. Hallelujah. E mativa. E lo le mativa leio se tupe por leio ni mea por ea. Hallelujah. A ua atili a iale mativa ina tele iloa ina ke riso maana whamanu yanga ili soifua ma leolanga. Ua atili mativa whale a nganga ia tangata. O lona le maua le o ke riso. O le leitala ina o ke riso i to tonu ia te ia. Ma soifua ai. Hallelujah, ma fata itai ai. E te fata itai ngalo e te ola e pei o ke riso. Lo fai lo ia te oe le utu wafa manu yanga le atua moloso i fua ma le ola. A yanga leile atua i ngā ruenga o ne yaso. Fua fuanga o ne yaso. Le fuanga la o ne yaso. Ia e loa abide with Holy Spirit. Fusi male anganga pa ia abide with Holy Spirit. In every single minute, every single time. Oh, hallelujah, of this day. Te lua fusi male anganga pa ia. Ina ia whaamanuia ile atua ia te oe. Tali ile atua i lo mana onga. Tali lo mana onga. Fia ai tato e vi ia ile li. Falangolago ile anganga pa ia ngalwengo le yaso. Aso malolo. Ya ele malolo. Eta malo pa iwa. Praise God. La e halu e whainga alwenga. I ia le li. Ona la e bala aulo na pue. O ia whainga alwenga. O ia whainga alwenga nei. Tu ilunga tamaro la e halu. La e bala au mai oila na. I ia le li. Ai whaftaila waru ese iwa. Waleila lu ese. A le wo ilo aina hai. Va ia tu le whainga o ti. O le mele o telefon. A tonu la. Wo ule to e popole loa. Ia uporo kalame. Uma e whai mai Samoa. E whai mai ai lau telefon. I ia le li. Praise God. La walatu o whai ia. I se OP Samoa. Ia faith. Whataitai mai le wo ilo whai telefoni. Hallelujah. Ia le whamai iwa a umaloa. Ia na tangole o mi le finish. Ia. Na amele ia serai. Ia vi ia le atua. Anga leile atua ia te oil nei tai au. O le autu atoa. Hallelujah. Yesu ke riso ina wailunga ia te ia. Le anganga pa ia o ia o le ala fua. O le ala atu. O fata ita inga le a good model. And a good examples of God. O ia o le upu o le atua. O ia e toa tasi. Hallelujah. Na fai ia ile alama. Hallelujah. Malo anga Isaia. Wailunga ya tau. Ina wailunga ya keriso. Le foi umala au ya te oe. Ina ia e malosi ai. Mo mia le fa au unga. Tato te faiele sharing o le upo le atua. To te le tangata talai. E o ata vai tua fa mai. E o ata vai atunga wa aipua amai. E o ata vai atunga wa esele o langa lai fai. O ata vai atunga wa esele mea o iei tamaiti. Wa esele tata au tamaiti talai. Hallelujah. Aya. E o ele malama ile afionga le atua. Waio ulunga le afionga le atua. La au mai e la toule upo e talai fainu uma baso. Ele I uma le fa upunga. La fai mai. Le ngā luenga me tā ua bofa upu e whāman fai upu e valu.
Aua tau te tu ua Yerusalema. Se maua e o tau le mana. Le mana le fai mai ia. Le ono tusia matai o tolton. Hallelujah. Sa ili mua le malo le atua malana ami o tonu. Kau ke o mua sa ili whako ai alu ai loa le a shea. Ke maila ke ki a. Ke maalosi. A o lau sia makuku. Na o mea makuku a fo i ke maua. Na o mea. Hallelujah. Mango. Male manuia i te whitau iai maoi. Ai pe whitau iai matinga. Alai te alu i lunga le whau unga. Hallelujah. E te whaalongo ina. Le mamalu o le atua e whaau popo i ate oe. Langa lea ke alu ke share fatasi. Male a nganga whesoaswani. E te whaalango lango i le nganga o le atua. A e le olo whaalango lango i le awa onga o oil kuspaia. Wa e poko i e ke alu e ke. Ke alu ke kala. Ia. Anga le mai le atua le chayao. Whamaruia mai le atua i ate oe malau. Maftaga le chayao. Hallelujah. Fusi e loto momomo. Ta la il saulo tonga. Hallelujah. Ye ua tinga aina. Ma e ua matitiva. Matitiva ilale anganga. Vi i ale ali embrace kan. Hallelujah. Ia ile angana le yo le tua. Ma le pa ia le tua le chayao. Faftai sina. Vi i ale ali il awai mailunga. Ata foi la to umalava Allah praise God. Wailunga lo penga te fai lagi. Hallelujah. Ia ile ngale le mal pa ia le to ftai salama sina. Faftai lua tutu roach. Hallelujah. Ia ile manuia o le to tutu faiva mga luenga. Hallelujah. Le ase mana onga ile nei chaiao. Ia ilunga ia te tatou le fau unga tatou te vala awai. Tama fau umai. Famuria le tua faftai tama. Ia ilo wanga le leila upu le chaiao. Alu male afi, alu male mana le tutuli male afi. Hallelujah. Ito tonu a inga taitasi. Wai fo istasi o whanongolongo le chaiao. Famanuia ilona loto. Ia fia o ia te oi. Hallelujah. Ona o Yesu. Amen. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Jacob Bryan, thank you for your time this morning. Hallelujah. God bless you, my friend. Hallelujah. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Ia whaftai Jacob Bryan, molo taimil nei chaiao. Ora o Yesu. Amen.